Sjór kælir 20 til 30 sinnum hraðar en loft og hann gleypir 1000 sinnum meiri varma. Líkamshitiðinn 37 gráður en sjórinn umhverfis Ísland að meðaltali 30 gráðum kaldari. Falli maður útbyrðis, kólnar hann því mjög hratt, nema hann sé þeimun betur einangraður. Falli líkamshiti undir 35 gráður verða flestir óskýrir í hugsun og sljóleiki vex með lækkandi hitastigi. Ofkælingaskil greint sem líkamshiti undir þeim örkum það undir 35 gráðum. Dómgreindarleysi eykur þá hættu á druknun og getur á samt styrðleika og máttleysi torvelda björgun. Við 33 gráður eru flestir hættir að skjálfa sér til hita og eftir það fellur líkamshiti mjög hratt, við 30 gráður hafa flestir mist meðvitund og það býður druknun heim. Tíminn sem það tekur manna kólna þessu marki ræðist hverju sinni af hitastigi sjávar, þykkt einangrandi líkamsvefja og því hve vel maðurinn búinn. Einnig stuðla ýmsir sjúkdómar, slys og áfengi að hraðari kólnun. Flestir hafa mist meðvitund eftir 30 mínútur. Við 27 gráður hættir hjarta flestra að slá, þótt ekki sé sjór í lungum. Ekki er þó öll von úti. Súrefnisþörf vefja ræðst af hitastigi þeirra sem nú fer hraðlækkandi. Þess vegna má aldrei telja kalda mannesku látna. Tekist hefur að endurlífga fólk allt niður að 15 gráða líkamshita. Á hættustundu skiptir öllu að vita hvað hæfir aðstæðum hverju sinni og ganga tafarlaust og fumlaust til verks. Til þess þarf ítarlega og markvissa fræðslu. Allir sjómenn ætti að sækja námskeið Slysavarnaskóla sjómanna ekki einu sinni heldur oft til að rifja upp og kynnast nýju. Undirbúningur og íhugun geta verið áhrifaríkustu og þættirnir í björgunum þinni lendir þú í köldum sjó. Kuldi veldur vinnuslysum. Nauðsynleg hlífðarföt hamla hreyfingum. Af þessum sökum er slysahætta stóraukin í kulda. Sé mönnum þar að auki kalt á höndum og fótum, magnast hættan enn. Kuldi minkar leiðsluhraða taugaboða og þar með viðbragðsflýti. Og einnig styrk og öryggi hreyfinga. Verði manni sem vinnur krefjandi vinnu kalt, er hann ekki einasta hættulegur sjálfum sér, heldur líka vinnufélögum sínum. Skipstjórnarmenn ættu alltaf að hafa tiltæka, ljós og reykbögju á stjórnpalli til að henda út og merkja slysstað. Fristið slysstað á siglingatækjum. Gerið viðeigandi ráðstafanir ef veiðarfæri í sjó. Viðbrögð ráðast af aðstæðum og gerð skips. Hér sýnd, svokölluð, Williamson speigja. Einnig er hægt að nota aðrar viðurkenndar aðferðir til að komast aftur á slysstað. Í hverju skipi á að vera neyðaráætlun, þar sem hlutverk hvers og eins er tilgreint. Við þessar aðstæður er mikilvægt að skipstjórnarmenn gjör þekki áætlunina og hafi æft maður fyrir borð. Í sjó er nauðsynlegt að verja nef og munn með höndunum og anda gegnum fingurna. Því andi maður að sér köldum sjó getur það valdið krampakenndum samdrætt í barka og köfnun þótt lítill sjó sé í lungum. Reynið að anda reglulega og forðist að anda ótt og títt, það gæti leitt til meðvitundarleysis og druknunar. Með því að hnipra þig saman, minnkarðu varmatapið. Reynslan sýnir að lífslíkur þeirra sem falla útbyrðis í vinnuflótgöllum eða er í björgunarvesti, eru margfalt meiri en hinna. Borð í hverju skipi eru til einn ýmsu björgunartæki sem nýta má til að koma nauðstöddum til hjálpa. Hvaða tæki verða fyrir vali og hvernig þau eru notuð ræðst af aðstæðum hverju sinni. Kólni maður hratt á skömmum tíma, 10-15 mínútum, og síðan enn með skýra meðvitund þegar til hans næst, eins og hér gerðist, ber að hita hann upp hratt. Þá sjálfsagt að hafa hröð hann tök við að ná honum borð, því hann kólnar margfalt hraðar í sjó en í lofti. Hættulítið að taka þannig mann lóðréttan inn fyrir lunninguna, þótt alltaf sé öruggast að lyfta köldumanni láréttum úr sjó. Leyfið honum hins vegar ekki að standa eftir að borð er komið.
berið hann þegar í stæði skjól. Munið að vindkæling getur rænt blautan mann miklum hita. Líkamshiti heldur áfram að falla eftir björgun úr sjó. Það vegna þess að hiti leitar frá kjarnalíkamans til kaldara yfirborðs og getur náð hættumörkum. Þetta má hindra með því að færa líkama hans mikinn varma hendur og fætur. Það eins virkt og mögulegt við þessar aðstæður. Öll hálfvelgja lífshættuleg. Láti mannin liggja aftur á bak í stól. Færið hann varlega úr sjóstakk og stígvélum. Þurkið bleitu af höfði. Setjið þurra ullarhúfu og höfuðans. Því varmatapi frá blautu höfði mjög mikið og getur undir þessum kringumstæðum reynst lífshættulegt. Setjið fætur hans og hendur í 42 stiga heitt vatn. Fætur og hendur eru mjög æðaríkar og geta því tekið upp mikinn hita á skammri stund. Einangrið bólinn með ullarteppi. Ef hann getur drukkið sjálfur, gefið honum þá heitt að drekka. Fylgist vel með púls og öndun og meðan á uppbyttum stendur. Búast má við óreglu hjartslætti, en ef svo ólíklega skildi fara að hjartað stöðvist, hefji þá lífgunaraðgerðir samstundis og haldið þeim áfram eins lengi og þörf krefur. Mann sem hefur kólnað hratt á skömmum tíma skal hita hratt eins og hér var sýnt. Allt öðru máli gegnir mann sem hefur kólnað og örmagnast á löngum tíma, hvort sem það hefur gerst á landi eða í björgunabáti. Mann sem hefur verið lengi kaldur má alls ekki hita á virkan hátt nema á gjörgæslu. Þessi maður fannst illa klæddur eftir 10 klukkustundir í gúmmibjörgunarbát og var þá mjög kaldur og meðvitundarlaus. Hitastig hans því trúlega undir 30 gráðum. Púls því mjög veikur og hægur. Varist óþarfan hnjask. Það getur valdið hjartaflökti og hjartastoppi í svo köldum manni. Hann hefur einnig mist mikinn vökva. Reisið hann við ekki upp. Því þá getur blóðþrýstingur fallið hættulega. Takið hann láréttan borð. Gerið ekkert sem örvað getur blóðrás til húðar útlima. Því auk vökvataps má ætla að hættulegar breytingar á sýrustigi og saltbúskap hafi átt sér stað í þeim vefjum sem lengi hafa verið án blóðstreymis. Nuddið því hvorkin ég hitið húð eða útlimi. Færið í skjól, lokið kýraugum og dyrum. Fjarlægið blaut föt gætilega, forðist njask. Látið aldrei vatn gufa upp frá blautri húð. Það rænir líkamann miklum varma. Ferrið því jöfnum höndum alla bleitu og einangrið með þurrum fötum og teppum. Farið mjög gætilega með kaldan mann en klæðið hann sem fyrst í ullarnærföt. Mikilvægt að geta gefið lækni sem gleggstar upplýsingar varðandi öndun og púls. Aðrir mikilvægir þættir eru litarháttur, stífleiki vöðva, skjálfti, ljósop og hugsanlegir áverkar. Kaldur maður missir mikinn varma óvarið höfuð og háls. Setjið því ullarhúfu á höfuð hans. Vefjið í teppi þannig að handleggir séu einangraðir frá ból eins og sýnt á myndinni. Líkaminn hitar sér sjálfur á löngum tíma. Fylgist vel með öndun og hjartslætti. Hefjið lífgunartilraunir ef annarkort stöðvast. Hafið stöðugt samband við lækni. Siglið til móts við þyrlu eða björgunarskip því sjúklingurinn þarf nauðsynlega komast undir læknishendur.
Áhrif ofkælingar geta komið fram 2 til 3 sólarhringum eftir áfallið. Þetta getur verið lungnabólga, lungnabjúgur eða heilabjúgur sem leiðir til súrefnisskorts og dauða. Sjúkrahúsvist er því alltaf nauðsynleg eins fljótt og auðið.